Nāpaccayanā kusalaṃ dhammaṃ paccayatappaccayo akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nāpaccayanā abyākataṃ dhammaṃ paricchādappaccayo byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nāsaṅkhātaṃ anāthanidassanaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayānidassano kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nāthanidassanaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayānidassano akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nāthanidassanaṃ abyākataṃ dhammaṃ paricchādanidassano byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nāthanidassanaṃ abyākataṃ dhammaṃ paricchādanidassano byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nāthanidassanaṃ abyākataṃ dhammaṃ paricchādanidassano byākato ca anidassano byākato ca dhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Nāthapalighaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayāpaligho kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nārūpeṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayārūpī kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nārūpeṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayārūpī akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Narūpeṃ byākataṃ dhammaṃ paricchārūpī byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nalokuttaraṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayālokiyo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nalokuttaraṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayālokuttaro kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuyā dve. Nalokuttaraṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayālokiyo akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Nalokiyaṃ byākataṃ dhammaṃ paricchālokiyo byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Nalokuttaraṃ byākataṃ dhammaṃ paricchālokiyo byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā dve. Na keci viññeyyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā kiñci viññeyyo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Na kiñci viññeyyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā kiñci viññeyyo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Na kiñci viññeyyaṃ kusalañca na kiñci viññeyyaṃ akusalañca dhammaṃ paccayā na kiñci viññeyyo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā tīṇi. Na kiñci viññeyyaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayā kiñci viññeyyo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na kiñci viññeyyaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayā kiñci viññeyyo akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā nava. Na kiñci viññeyyaṃ abyākataṃ dhammaṃ paricchā kiñci viññeyyo byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā nava. Na āsavo kusalaṃ dhammaṃ paccayā no āsavo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavo kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavo akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavo byākataṃ dhammaṃ paricchā no āsavo byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na no āsavo byākataṃ dhammaṃ paricchā no āsavo byākato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nāsavo kusalaṃ dhammaṃ paccayā no savo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na nāsavo kusalaṃ dhammaṃ paccayā sāsavo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā dve. Na nāsavo kusalaṃ dhammaṃ paccayā sāsavo akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavasampayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavasampayuttaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. နံ āsava sampayuttānaṃ abyākaraṇadhammaṃ paṭicca āsavo vippayutto abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavavaccaṃ na anāsavavaccaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā sāsavo ceva no āsavo ca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na anāsavavaccaṃ na anāsavavaccaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavo ceva sāsavo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavavaccaṃ na anāsavavaccaṃ na abyākaraṇadhammaṃ paṭicca sāsavo ceva no ca āsavo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsavavippayuttānaṃ anāsavānaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavasampayutto anāsavakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttānaṃ anāsavānaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto sāsavakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Āsavavippayuttānaṃ anāsavānaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto sāsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavavippayuttānaṃ sāsavānaṃ abyākaraṇadhammaṃ paṭicca āsavavippayutto sāsavo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttānaṃ anāsavānaṃ abyākaraṇadhammaṃ paṭicca sāsavavippayutto sāsavo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na saṃyojanaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā saṃyojano akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na khandhaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na oghaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā ogho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na rogaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā rogo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nīvaraṇaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na parāmasaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā parāmaso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sāramaṇaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā sāramaṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sāramaṇaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayā sāramaṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na anāramaṇaṃ na abyākaraṇadhammaṃ paṭicca anāramaṇo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā